Run! Yay! Yay! Okay. From Tita Jen. Reese! Yay! Alright, next gift tayo. Love Tito Man to Tina! Yay! Palakpakan naman! Yay! Alright, next gift. Walang nakalagay kung kanino galing, pero this is to Mary. Kumarin. Oh, para kay Mary. Okay, next gift tayo ha. Palakpak ka, palakpak ka. From Tito Man to Ate! Yay! Ayaw kasi agad. Okay. Okay, another gift. Oy, Tito Man, mamaya kasi Tito Man ngayon. Iba ka? Tito Man, to Majud! Wala si Majud. Okay. Supalo na lang. Hoy, Tito Man na naman to. To Yana! Yay, Yana! From Tito Man to Sugar! Yay! Kasi naman lagi na inuulit. Oy! Sino to? May. To Ate May! Tama. May ba yan? Mane! Mane. Kala ko lalo ni Jericho. Tumaymay. Tumaymay. Ate Mane. Sino May May? Ay, ito ba si May May? Alright, from Tita Jen. Sino to? Marimar. Marimar! Ayan, ganun. Tita Jen Martina! Palakpak naman dyan! Hello, wala Yay! ko si Rumon. Ay, wala yata sa naman. Wala si Rumon. From Tito Rasen. Siyempre, Tito yan eh. And Baby Girl. Turo ka! Yay! Maya. Bibigyan ka. Ang bilis natin. Alright, from Ate Maymay to Reese! Yay! From Ate Dayan to Maricel! Yay! Sino si Ate Dayan? Oh, hoy, matitira ako. Marimar. From Tito Alvin. Uy, mukhang maganda to, Tito Alvin. To Google! Yay! Ay, wala. Hindi na kasali, sorry. Kay Aleb. Alan! Ang dami mo naman. Ang ina, kay Google to ah. Ay! Balik ka na. Gugoy. Maabutan ko na. Gugoy. Oh! Tita Alice! Yay! Tita Alice! Ako bahala sa'yo! Uy, meron ako! Hoy! From Dayan! Ate Baby Girl! Meron ka? Dapat hindi ko binibigyan yan. Pangit kay Ate Bibi nga. Alright! Lakasan mo! So, lakasan mo din yung